Biscuit tei chocolate chana phaidi hinwi yak tail khaiye mo cherai nono, kintu mo cherai thokai saya, mo kubuino sao, ang nijeso phaiye bono swngkha, swngwi tak saimankha, bo kubuino sao, nogo mwkhwtwng sai tongmani naidi, omo hai cherai rokno borok khongnani chesta khlaina, kintu o je bororok sabo boroni phaikha, abo takswk jora tei kunu sure kwrwi kho, saimanya kho. Chwng gotna khwnamani loge loge no phai sok paikha. Chwng naiphaikha eko bini nogo phaiwi mo cherai nono, naidi mo cherai no borok tini khogwi twlang thangkhamun, kidnap khlaima hai khe tamo khlai kwlang thangkhamun abo kunu takswk jora tei kunu saimanya. Kintu bo cherai chirkhongma tei bini mani aro srap thangmani bagwi bo tini nogo kaham kwrwng tongwi mankha, wngya khe ba tamo wng thangkhamun khubui uanamasingcha. Tei ang sana muchungo chini kami amchaini lukurokno jotono alert tongnani bagwi. Jotono alert tongnani bagwi naidi, omo hai cherai cherai rokno borok hoitobo target khlai phaina. Chwng jotono samung khai chanai bororok, salo samung khai phano nogo borok tongnai rokno jotono alert khe tongnani bagwi hoitobo sanjao phaimanano, diboro phaimanano, kintu bomo hai bororok phai kebo takswk jora tei saimanya kho. Naidi mo cherai bo, bo kintu thokai sanai ya, bo soi soi kubui saka. Bo tabuk kirijak tongo, chwng wngwi se bono kok swngwi yakoi iko, bini khungni chwng kok mankha, norok bwskangni video rogo bo naimanano. Naidi bo hai cherai kwmai thangkha khai chini bomo hai jagao thang sogwino, aboni bagwi jotono sotorko tongdi. Aswk sawino ani jotoni lukurok thani amono koimung. Aswk sawino ang tini mo cherai bai kaisa video ma khlaikha, hambai.